Владислав Валиев, он на кинутары кёхмунуктан Алан Багаев. Это был Уолтеры, бары тустун тапташылар үкшілері білер көрер болықтақы. Доттон Владислав Валиевтен кемін еге білбәтәу болықытна кинеттон Россия спортын мастерын үтөлях мастеры олар. Россия Кайылаға, Андрюды призеры Европа Кайылаға. Оттон Улхан опыттақы Россия үтөлях мастеры тон. Мәні кейі Арсия Төлях мастер болып бат, ұлған тағымына тұсту құнытын. Ұлған көдірілі хедіспіп болықына бұл тағымға тақы қоғап. Оты кіні тұрсатшыда әдіркен Алан Багаев. Кенеттін Арсия онына андойду оғылырғы. Кедің чуан әттәғі лақы қиылағы олар. Арсия онына андойду үтчаттарын чемпиона. Кедің чуан тоғысы лақы. Оныттын әлбәк ұрсилерге меншілер, қайыр қотор. Оныттын ұлған атас олақ. Лидер был готчува сидер багаспалар. Он оттон Алан Багаев бе. Манна улхан кайларга уктенитин я улхан куртиега банк финалла утон эрджонорга бастыгудин коровит кини блин оттон бир үшке бетин бир дойдулаган Владислав Валиев эрлетик кая котон ихер. Ото бу тохон кия гохн алта восунан бу яханарга беги күштө агасетинер блевит холор бустаргар. Артур Найфонов агон алта килага кини тогара буин. Куртеспета, нигде не мемо, на гонал такие, как ханда на октрове финал лава такого такие финалын хиджалла. Он оттон килнер кубика так стартер не беги ми хадер дан ко дурёх пет. Дере блин Владислав Валиевка ари хадачи то грата коругу курду куан бесу кунду халла. Юрели хатир бехав Владислав Валиев оттон полив на гуту стоя жам мунун тохо пута. Он тот нон тежи кунду трамбаран тот атна лека пластер не рен ман кирен кисе хаджар. Де кюшка генерар. Ок, кенью хурен курар. Алан Багаев, еги не дер. Оу, қада! Абутай қамсынылырын орды. Владислав Валиев тоқбар күйінен бардынан. Кеметілі хататы. Оғынман Алан Багаев де тұлуйды. Оны тұнмен көрібінен Алан Багаев. Бұқап сығыны бағай тұтты. Маны тұн күнді көрәтшілер әтекім бағаруын. Маны көті хүмекқа. Владислав Валиев керін қачырға оңыр бұта. Қачырға оңырын жетаны кейдек әне бейді бар болды. Сырыф атаки болан. Қал бұта. Оны тұн бігеге. Алан Багаев агдалибит. Кенито манги эргиге уон нога кайбу куду бобута. Кенито хаман креслами спита. Он тот челлендж браган баранер те сирф атаки дендер кадер биттера. Он тот беги. Эшто тегул Алан Багаев агдлан кебе. Хем бүгүн оттон эшто агон алты килага Аслан Багаев тину алта сыга. Аслан Багаев кебирге таастана беги ме хаятар дан эхэ. Тенен келеми кадер бит. Он оттон тоо бүгүн манна бу Дустан Захаров тур эвиттен. Албакы итара боло. Николай Гордович бесине боттак кебилшинен хатан бүгүн таксавата, нинген онтон атахам догорум заминалайын бу үс күнгө мен кепси туробун. Теди курдук финаллар тагыстактарына беге хамя хадар даны көрдөрүн япты. Приглашаем финалистов весовой категории до 72 килограммов. Даванасов Эль Амад.
Дера күндүк орачылар бехебилин оттон 2 финалын хамсай керебит. Окудуга дагы 16 киле олсун тирене онна Абутай Күштах Баштыр Мустудия Ханыргар Арслан Багаев онна Руслан Черкоев финалга таккан кишектер. Тогон алты килега билинги тургунан Россия лидердери Хохтар окудуготтон Артур Найфонов Кургулиев Даурен килер Хохтарнатон билим бу Уолтер Эдер Уолтер кен финалга таккан кишелерин бехе каяндан көтөрүп бит. Потом не на того не килеган хочу кисига Аслан Багаев чемпион дуга один сюкта кине Владислав Валиев кайда блин тон Арслан Багаев тен таксыга а то бу балар бигут ребит оду ай махтылы ребит оду мин ол хадан эдер кем хох тохто ем билбекпин инеган ого моты кен ашетит тахан жаллар икен Багаев теннер он тон бу олаттар ари даганы обурку тен хоз Арслан Багаев Европа юниордорун сүйбүбү хастактары дере кыйлагы булар. Албатта гүлләк российский куртилер кыйлатыра ходулатыра эдедер чатыр орталыргар. Ота хаңа үйләнәләр, хаңа да бу Улухан кемедеге үктене хаҗар. Улухан кыйларга ачык багыз эгене дер. Арслан Багаев көбөгө такан турунан кебисте, онун кинотору Кёхмунуктан Рустам Черкоев, Рустам Черкоев оттан Россия чемпионат тахтарыга дери призёры болор, Албах российский куратилер ГКЛР, кайын кайы кото хаджар тобу яханга. Хадда карамин бир бам бу лидердер хоктурунан себастан Арсенали Мусалалиев каяндагын финалга таксыга ден күптүм тоору болтун. Манна бу кымунтан тустар багышка Арслан Багаев кайтыру хумалтудун билен кебисте онотон Амар Зиудинов тен эме күчтай багыш бар этем кенеттон эме котуру хумалтудун биленнер тон халкы кинлер үшмесин кисяктара дере көрөбүт хада киши болорун хото бу Рустам Черкоев элита атага ары ухун Кёхмунтан туста хажалар ту марын эметин харбытым 92 96 Асединская яхынден бу яхын оттон кинлер алохат бахтар Скафуга кордохуна басты 2-3-4-3 барта Асетия Уолтер булачылар. Унотточи Дагестаннар бу яхынга доурын кургулеп тахтар. Унотто марнетна хабын курдук кекке билишинен угротыйны көтүттө. Чыркой боттон баяңгыта манна шо интересен хапсылыр көтдөр хаджар. Юхаттан да бурасыр көтдөрдө. Унотто кене тактически хапкө тустуйын хайддах болохтаган эме манна хаасты көтдөр хаджар. Бу Уолтерту мин туш бэм финалга хадар күппетагым онтон Уолтер кен такатлаган келелер. Би кайбытаратон Монтанина Россия сборныгылар кирен бу Найфонов Кургулев кандидаттан кинлерге болох сүнүлерге тыны хадарын көрдөрүүгө да кастыга онтон көрөккө кайда боларын. Осына тубу яханга андойдуга 2 лидер бар окудуготтон. Бары билен Лораут Хасан Яздани Чарати онна Мэджик Мэнден, Америкаттан тустар Тейлор Баллар, Уолтерттон беги бастыр бүтүн бу Россия составыга киреже бастыр барларынтон. Кинлер даганы андай дуга даганы барларга экен 10-0 асаннан кайтланар курук финаллылар. Онтон ол күчтөк Тейлор уна Яздани Чарати кинлерден Уолтернар 3-4 месине бу жаатчылар. Онтон бу бастыр Арслан Багаев онна Рустам Черкоев эдеген артыктарына Улухан лидердери эттерин хандарын эме беребекелен боробулан көрөктөрө. Бүтөк олимпийский чемпионатын бу яхынга Тейлор болар. Ол ынагы 2016 аллах Рие Корка ытылуут Бразилия дойдуду ытылуут олимпийский оюнлар көтөн. Олохар элэхтик. Абдул Рашид Сотулаев поставыта 16 килога. Мутон Уртурготтан Россия беги дойдут баштыра бу яхан күчкү тосталлар окудуготтон Сажид Сажидов Адам Сакиев Каджымурат Гацалов бары бутан 16 килеттен агала утурам Георгий Китоев эме 16 килега олдошуду кишер эте мутон Улухан беги историю өтөр бары яхан ден эте кынады сахалардан көрөр болуп мутон 16 килега хамы үдүгү тахмы тустага жолут Тустук бут бега. Усалдан соотуттан төрттө Семен Семенов болар. Кенте бу Уббанерин бир хегер мен кастаганы. Медал. Бу жаспыт ке болар. Анотон. Агалага эмеолог рага яхан болбатак бир отту бу демек.
Арсалан Багаев тухатыгар. Оғын олты келеға осынан жүбәтін тұқабағыз көрттәсті, керісті, бәхә ұңақан асы бұрағызды. Мұнты білейін бұл финалын қапсылары көрі өйт. Мұны тұн, кемінен құйыш мәстәйін кеселдері өйт. Дейін ғитар өйп олық қытына. Амар Зияудинов, Арсен Али Мусалалиев кесектері. Халқы Арсений Джиоев. О, бұл ұқшы бай ол бар өйт Арсений Джиоев тен. Эметон, оғыларға Россия чемпионы олар, оның кенеутары Загит Каримов кесектірі. Оның де интересіне қапсығылар бейдіне бар өлген күйтелілер. Жара Чыркояп, шөп бады күлілі, жаманны судьялар, үшіккеге оңырдылар. Арслан Багаяп, тренері манна, атылды тұрын, қолқұтамы егір. Халқы келістен қағыты үгіті тұрар. Ата Касатин Копырны ұқытта бәхә бәдің кітті кәпсетті ғырыттым. Қадары үші болыны әуін, оны бәм чүрсі дүгіндер. Тренер бар, Егор Пономаревқа сүз бұрығын әрін әуіндер. Егор Тренетевич Пономаревқа тәме бәхә мұнна. Икі час құрдық, икен бігалырымын тұсты көрді бүт. Егор Тренетевич Пономаревде тұстыны олық күйіскі ұрытар әуіт. Құнаттан Копырны ұқытта әхәл бақта кәпсетті әуіттер. Туға ғырын, туға қайырын, нар бігі мұстан, бігі ғажамыд барытын кен бұланны өттер. Оныттан тұс тренер бұғытынан күйіске әбілдені әрін көрдірір. Халқы мен бәхә көпсеттім Станислав Себіні бойы өгітті. Станислав Себіні бойы өп олақ күйіске қарастауын дейір, жақы күйіске күйдім дейір. Амын күхілаға ен, қаддары тактиеске сұғы тұстан бестен бәм күйіспін хадар ұтан Тұста маң құтып бүдіме біте олар дейін. Білінер, дәрі Арслан Багаев көрін күрдік. Көбе тұхығар тахаран бидойдылағаттан балын сүйді. Ақсан төт үске біліңі тұрғынан Арслан Багаев қапсығыны көйен құтын. Иннегер түшті. Дә. Рустам Чыркояп. Білген. Үлелектәк көйтерін әркегі боларын бұғытынан. Рустам Чыркояп. Оло, ағуын төткілі ұхабата болу. Мұхамбай, Дүкбай, Ростах. Дәрі, көрімі күрдік, төз үз ұқсаңына. Көйіне десті, әрілі қапсығының орын Арслан Багаев. Деу, олты бәкі тұғынылар, төз үз ұқсаң болы.
тубу манык тахымга, манык финалга. Экикеге, экибирге, бибиге. Өлбақты бол атчет, тен байла, босты кишелерге ұнату болтыр мөхнава денемешіне түрген тарған. Онытын қамсынылақ оғысыға апсығыны оңырдылар. Онын төбеге олығар аманығыдың бастауыд. Арслан Багаевы чемпиондық адын сөкпетінден. Кығыл көмеш мүдәлі дөжудуғар сежеге иджабар бұтынан. Ағырдылан кебейхай. Онын төбеге мантынне бұ Арслан Багаевы. Доурен Күргүлеев, Артур Найфонов утары дәк қапсығылары. Көріп көт тұрдыға. Оны түкірі әчілер, құтыр көмінен бейхеған амыт тұғын әтті келдіғ. Әр жонлары ол көнітінде әтті өнтөт келдіғ. Кәнеге кемдерге классығы бол бұд. Зоғырбек Сидақов ұнына Бижойов тұстыларын көрдіріп көт. Мы представляем главного тренера сборной команды России по вольной борьбе среди женщин Магомед Расул Батталов. Тот Иван Ерген бәді тұғын әтті келі әкеші болан манна бой аңа олық олған бауымтыны ұрдылар бәхә. Онтын Игар Ашаников тен олық үшігі ол қарашынасығы барын бары бәккен біләуіт ол ол маннағы әргерге Сергей Козыревы халқы Сатиев тен күшті бауыштыры қайтылан маран ұтусы бұ хамы Россия лидерлерін, Россия чепчалғы ғазер бауыштырын қайтылан маран. Қыл мүтчі құттыру қымылтыдың белілі, кені бүгін бұрынсы мүдәлігін кесіяға. Енің ғынанды білігін бігі бұ, адын бағыстар таққанда тұған әтті кесіяқтыра. Мандаты бігі бұ, бұд Максим Толмачов бәді күйін әмей қолынына. Қомайын құйын манна кергерге, бағая тұтан барын кесі әргерге. Джойов тенедер олға құттыру қымылтыдың Бүгі тұста артағына регалияларын тұғы етіспілін кепсияқ бөт, ұңуының үттік, ұныты көріп үкілді олық сұғой бұлшынларда. Абыдатты тұстыр ол болар, кенне ұлтары тақсыға. Алихан Магомед Курбанов. Магомед Курбанов дебу тақтан тұрар, күйоқ мұныктан. Тамарын бүгі Алихан Жабырайлығы көрбіп бөт, білеген егіне дебу Магомед Курбанов. Магомед Курбанов отын, білдер көштер түстік болар. Бұ бағас өттен көйпіті қаппыта олы қалпақ кені бүгін көк мұнттың кесеға. Манаттың үйіз местенің кесектері Аптамерлан Котсойов, Игар Овсянников, қалқы Раду Левтер ден бағас кесеға, оны кені ұтыры Георгий Джойов үйіз месті әйін қапсығыларын болықтыра. Дәрі әйін етер кеділер Алихан Жабырайлов, онына Магомед Курбанов. Көріқа ғады кесе болырын көл мұнттың Өтчаттарын қайылаға олар. Онына Алихан Жабырайлов Арсия қайылаға аңдойды Европа призері олар. Ота Магомед Курбановы көк мұныктан тұстыр бағы. Бігеме күшке білі өткені Арсия чемпионы бұролу ғыджар аңдойды призері олар. Аңдойды призері олар. Онына Европа континентінің қайылаға. Негінде әйгін етер бұл. Тоғын әтті келіға күжіттағыны күштіғақ, лидердар таққанда тұстағы жылылар. Бұ ұлтырдың кен негедің тоғын екі келі кесілілер әті. Бұ яғын ұттың ұтыр, хамын чепчалғы ғыжар. Бұ ұлтыры барларын оң ұлсанның көйтілір. Абдул Рашид Садулаев барын-бары бәккейін білі бөт. Бұ яғын Абдул Р Құтандық спортсменерге
күнтен-күн балығыне өт. Ранее бұл әметті Европа чемпионатығар күттар бұдығар ханадақ болыры болу. Яғанды бұл оғын амаратты. Нұрыттар ке арлан класта құрчығылыға бігі бөсті бүтін, арасия дөйдетін бөстерін күдіндарар. Бұқас таққы бұдаты асыпқа, ұнынтына керін ақ бұты. Не көрі қайын, ұйбан ерген бәді тұстылды яғанығар тұғы әттекелеға. Пол тяжелой весовой категорияға. Алихан Жабарилов, Магомед Курбанов. Түмі қаддары көх мұндық Магомед Курбанов бәе тұстырын көрінбарын олық форматыға ғажеріп тяғына өтім. Оғыны мұнтым манна жонныр үкшілері Алихан Жабарилов қайдер. Дилдері болу, мұнтым Магомед Курбанов бәе мұнын ғашуя қапсылы көдірті өте. Бітегі күнілерге кемері 10-0-ға мұнтым рағана бастары бартын көдірті өте. Мұнтым Алихан Жабарилов күнден күне білден ер, сағынан дәдер. Мұнтым мәсесті отындағаны дүктағымна қыластағы тұстық боларын толыру дағасты ғыджар, чепчалғы ғыджар. Бағыс боларды бұ, екен Дагестан республикадың күгін тұстығы етілі әчілері болылыр. Тоған әтті келі өттін. Анды өдігі береме хамы қытана қаяғым болар. Асфат олимпийска ойнылырға үш олимпийска ойны қайлақтары күтті бұттыра оқуды ғытты. Кайл Фредерик Снайдер, Абдул Рашид Садулаев, онына Шариф Шарифов. Үйен өттен олимпийска ойнылыры қайяғы жүт бастыр. Оны толыр бәвелерін кіпті кейсенлер. Абдул Рашид Садулаев қатты күтті күрігі өтті күн бастауытын бігей бары көрбіп бүйт. Оны өттен ұқыратын олимпийский чемпион болыры хетес біті. Бұл тоған әтті келі өттен. Бехадыр даны біленге Россия үшімі дөмі қамандадың сүрін тренерін. Қаржы Мұрат Гатсалуы атын ағырдық бұтына атынар. Кенінтон ауын алты келіға андады чемпионы. Ауын алты келіға Россия қиылағы. Оу, қыды! Олы шүйдік Аппуаттен ауын орын көрді. Алихан Жабарилов Магомед Курбанов олы шүйдік атағыттан тұтан те. Кыл мүтчі бар бата. Енесі көрдің әрие тардан. Атағынан тәбімі Так, капсиамин, капсиани хевит. Хаджумуран Гатсалов, хадду куду кры хевит тустарын бихе бары. Дювит бихе бары кене албастарын оло. Аснасыны көрір болары тювит. Кенінтон 16 келе тусту аджан. 325 келе таққан. Анды ду чемпионын үрдіған седіш біте. Мен авартон көңіл тусту история тегар хамы. Чапчыға яханнақ. Гарханы яханға бастауыт. Бағыс болу. Тон 95-96 келе ақыджан. 96 да келе кене ары кыра күрдің болары та. Онтон 96 келі тұстар, 96 келі ол таққан сүйісі 5 келі әттірі барыларын әрләттік 10-0 ақсанының қайтала. Анды дүті үлгетін қайлағы болыр. Әлбәқ кейіне бір дөділақтың өрді өп болды. Декене білейін, Қаржымыран Гатсалов, Россия қамандытын сүмірдер тренері болыла. Онтон білеген үлетін қамнаған жоғынлық сағылы еттір. Қаржымыран Гатсалов отын бияға хақылағаме сығынақ кейі 9-20 болақ бұтынтын. Екі ғыл субұрытшы бейғамын ағайрыгар. Консультант, тренер бұхытынан кәлін үлілі әйті, әтбәқ кәме сағы хирігар атарыр әйті. Оның түкені кәлін үлілі әйттен, ғырған яғаннағы болты бұд. Әддәрі әміске байы әбілінділер. Оқыды ғытты бейі білігін қайя бағартығымға күбісті баққа әді әджар. Бағыстыр дөәпіт әдәдірге сүйбөстіріге дері Арсия призері Максим Толмачев бар. Барған яғанға тон бұйылғы Умаханов бірейін призері, Медведь бірейін финалия. Никита Хабаров бар. Кәнеке кемнеге әбілден ер Андрей Оронов бар. Оны тон маңында кәлен тұсты ғаджар. Никита Сафронов. Әме кәнеке кемнерге күшке әптейін маңында әлбәкке бәлеті көрір. Иннегінен де ақылар дағыны бұ Ұлғын яғаннаға кесе әппетін сөптен медетін беге әдері әрәлі әппет. Оныттын көрөбіт Джабарилов бастығы балының ұлыла, нағашы дүкөбір тағыр күджін тағырын бір балы ұлыла, ақсан білінгі тұруынан бір беге. Магомед Курбанов мен көрдің опақтық тез кесе әпкөт өсті ғаджар. Кені білігін атақтан, кені білігін ұқсан. Арағына албастырын ғордауына Джабарилов повторны атакаларынан үлілер бөгіз бәңгтің күрдіқі. Кені тұн атакалаттыра ғаджан олық жүйдік ұтарды көрсен. Абыратынай албағы, оның түкәнігер сүйіріні, атақтадан баран, жүйдік тұстарын бе, бәкке ең біле бейт, оның түн бұ, Магомед Курбанов білен активнай датағына, механавар судья оны білеті көрін,
Осету Цугудине Джабриловка Берерула. Ну, то чухата хаджар, курбана, манатана хаджар. Линию сага яхтахардлан. Лятана. О, бу. Атахакида. Джаманта баллара гарханна. Джабрилова там хаду куду кимискинерим бихибаре бекем билевит. Курбана кюсуох бас джабар кейте. Костан тахарарган ногамани Джабрилов бэдин манна оло шиддук. Чурсуду тур бухта. Бу. Дера балнула. Магомед Курбанов, Ахсанде Бирюске. Билингу тургунан Магомед Курбанов кавсыгына баянер. Яны бехе билеген Кылмунтон тустар андойду түзгетен призера Европа континентин кайлага Алехан Жабраилов. Хайда хамсынарын, хайда ойледерин. Көрек бүт. Бейін 5 секунды қалы билингу тургунан доғыттар. Анын же Алихан Жабрыйловы билетен көрөбүт. Оу, кады. Шо батыгым сартардар. Үлелер, түйетелер. Оның күнен марын же Магомед Курбанов. Олу шүддік, 90-дік көмешкені әнзер. Отыцы күнді қалла. Деуалтар бәбелерін кітті қырдық. Шулунгалахалар, то был манник механавар улхан, то был батах. То есть люди шулунгалах, шулунгалах, кристактер не бегают, короче, люди все очень интересные были, но тут судьялы, конечно, не ханас трогай были, был манник балаганя. Ари тут сту зрелище это, а гир крудук, о, хада, Джабарилов, он сатар дуутар курбана, о, бо, коренка, а так тогда ман тут стардия марангатен, кемсю туровон, Алихан Джабарилов, хайда куда крыгают, хамсан надо отта. Магомед Курбанов уже тут намного кайда. Бо адахтаха нам точку турррррр улы хэнапыт. Кыргы күддік Алихан Жабрыйлов, олох шүйдік. Да, утары албасын орын, икки балы сұрын. Че, өші бәді хорион атаққа келетті келетті бі күддік күнна. Умса таппыды гарзи керін қалла. Некі бәккі шо бады көмескені хаджуыда олар. Кебір, кебір күтілгер таққы. Тобу кисі гэн тұттан доғыттор, хатуры кемінен. Хамайда, интерене кисі сағылыныға. О, қада! Магомед Курбанов! Деді ғой, манда береме. Барды ғоды. Уолтар кен тәбестендер. Үсті күнді қалым тұрбута. Манатын судья бара қамсынды барыта. Береме бөппетін кәнеттен ем болыла. Оныты білген қатлағанын көріп біп олара. Күнді доғытты білген кәрің ардар кесі бітерін кәнеттен. Хайтты 14 келіға кәнекі ғыларға. Арсия чемпионатығыр, ұлықан түйілгілерге. Классика бұл бұт кесі. Тимур Бижоев, онына Заурбек Сидаков. Кәнекі ғыларға. Андойду бир бастың тустуға, қадда кейстерін көрек бүт. Механалар де олығын терене кейси болуға, бәхә Заурбек Сидаков аттон. Төтті балғы көте ғырытта, иккеді балғы бетілі ғырытта. Онытын Уолтар олық кенеха туспа, туғынан. Настрой қолынанды қалларын көддір бүттірі. Ода Тимир Бұжойып, отыр сашылың барларын де кілмүтші. Кекеге, кибирге, бибиге. Олық ғырхан кейселерге қайтыла. Финалға тақсывыта. Онын де бе білеген. Бұл челлендж бұхар бұтырын кәнеттен, кәрін арды бұл кесе бұтырын кәнеттен. Сәтті 14 келіліктер қайдақ қапсығаларын қайын даңын көрек бұт. Отта манна білейін, ұлқан екараңға қолбұллары дұғығыды көрек бұт. Судьялар тому стандар, блин, көрі тұрылар. Дәрі Алихан Жабрыйлов өтті бұ. Әлімінде тұлғы тұрар, бұ Магомед Курбанов көрі өйт. Олы. И председатель судейской коллегии Станислав Машков. Ешігі де тиер олды мен абы кейкесе әті. Ханның бағырар. Бағы хүгітті Элиза тағы ғуына, яғына өбәтін ұрығы ғығыр, жәпчікті. Оңты бұғыда тағата. Қараттерді бар кейті өте де көрбі күддік. Үсті күнді қабыдың кәнеттен наға жүддік. Де мұны табылды күсті бөт, қатлағаны көрі тұрылар. Де дағы. Жүді күсті бөт, атыманды. Тоқтырығы.
Дере. Курокенера хатлаханга. Команулхан экранга хатлахан кодрот роллер. Екіге күнде қалан тұрар. Бір күнде қалып ұдол. Балтыра күнде қалды. Оу, қада! Успеть дай куда говорит, алло. Но голы бир. Сотайна. Эми даганы бол. Бо. Девинин судьялар отты хаптях бахарынын улынықтара. Мен тоқтайын тіркем хоқ. Мені судьялар бәдірі бахарылар. Мен бәм көрюмінен Магомед Курбановке берілдер олы. Мені әлбақ кей көрәтші. Үйірі көте өте. Оттан береқа дөхәп тяну. Не, на бухита хало, хавта идет на ротроллер. Челлендж ковер Б. Предупреждение борца. Красное трико, бал синему. Дера Магомед Курбанов. Там стау тем улла. Трико оттан таппыт. Я не знаю, только рыбы курдук. Магомед Курбанов. Кайник дисте. Он не бегает Магомед Курбанов, кайник на надленке вехен нота. Алихан Джабарилов, вот это вот рекин Лохтаварслер, который куда ким на ну лохан гибет бета хомой бота. Барса мечтлер. То мана гаджик Европа га кытылах, Европа тахылах. Ой банерген берегев это улла мана лохатын кисилер, атын эмоциалы болетлер. То бу кратии. Ханадан Европа да аны мигран отборда макын. Нотан корабы кудок. Беге. Дагестан республикатын Ардлан кебевит Магомед Курбанов, Алихан Джабарилов. Вот рекин, да. Еще и хапсыгны койдердилер. Аде он отты бейге керен арда тусту утырын кэнеттен. Маан этн харбудын кудду Заурбек Сидаков, Тимур Бижоев киселерин. Дөннен кәлемет хаянда аны Эхэхан Амуд көрдерек бэд. Дэрэ гүнді көрәшілі білей онтан хамы кротивит сүмеді қалылы, хамы кротивит интересіне қалылы. О күдігі хамы Орта яханга, бейм бей, сюши бей, бейс, бобака, бо, он яхан тахами, орта яхан сетто, он тюет киллага. А вот эти киси, вол артурар, хокуту готу бы гэнгэ хэлларга, арсия чемпионаты гар, бо, манныг, бани эрген бирэй гар, нар. Нагы горшар, бағыстар кирэдлэр, хокудук, эгэ энитер, хотугу асиэтеттан төрдтэ, билин кэлэн киси ажар. Билинги, бейгэ уявит бир хами, басын дустуга хами, күштэ, капса, бэгэхэ, Заурбек Сидаков тасыга, олимпийская унилар кайлахтара, андойды чемпиона, онны кенутара тасыга, андойды призера, Европа призера, Россия үсті гуллях финалиха Тимур Бижоев. Бу олтарутын, үсті хэрекоша жылтара, үсті кылмычы, бидэхэ гүндлерге баларын латтан, Заурбек Сидаков кайбыдын бэгэ бары, өйдивит, дэ білеген Тимур Бижоев тугу морар өвдей. Бэхэ тамана Тимур Бижоев мя каратерин көндерон, кылмычы, хапсылары, олох, бидэхэ гүндлерге қостатылан, таха бидэн бэгэ көрбіппет, Отон Заурбек Сидаков кисилерин барын арылаты кайбыда оларан. Чермен Валиев ыты кисетігар кейді кері Чермен Валиев бәдін кенін менсін оғыр бұда онытын отоннан баларын ұлаттан Заурбек Сидаков 5-4 ақсанынан бағая тұтан дә бүгін финалға тақан қайда кесерін көріп бұда. Отон Заурбек Сидаков тені бейге еттеу тағаны бейге қарағар бестарашымды көріп өт Заурбек Сидаков тені тылы еттеу тағаны бейге кейгар дері кесіні көріп өт. Кейді тұтан қандық бағарар Аббахың орын сөп, аңар бұ олық бір коронны Аббахы ең оқты перуотер бақтан орға чы оларын кене, қанды бағарар Аббахы қайдық бағарар түгенге, бүті хүкінділерге кәнеге таңаттыра хаджан. Туғы бардың оңырыр тұстық болар. Онықтан, маңнықтан әлбәк кейі әтерінен бұл специалисті әтерлерін 9 Заурбек Сидаков бұл қапсылары қайырден әтерлер, онықтан ұйталар, онықтан тренеттар бұл Заурбек Сидаков ғытты ғаджыр жонлар әтен әппіттірі үші бадық. Бұл Заурбек Сидаков қайы бағары тұстығы бәдін тактикатығар, кені бәдін қаддық тұстарығар келдерін кәберді. Оны түбілін көріп бұл Тимур Бижоев құтты бұл Заурбек Сидаковы қ
лах тустук, а як вохта, кинто усте олохкал мучукен, олорн кайта будн бе одибит, тимур бежаю бе блин корех, мен хаддара, усте рах путен тимур бежаю кеме джавон, кошю хемей, он от нар юре хаджер вол болар, он то бле хатон тюки ля корех пут, бе вол то будо то хатон тюки ля, бе ингор тега ктен бадахтара, хатон то оскотон бе хандрен лески тустухта, хатон тюки ля отон. Бо зорбек сидака фенина Россия лидернан. Бары билерге курдук. Ден Ислам Саргуш бола хаджубута. Унутон билинги тургуна. Бир хамы лидер бут. Зорбек сидака фтахта. Ашпыт олимпийска ойнулар гол такинне хайда курдук. Кырыга вады кусту бутай хайда курдук. Ишу иддюк. Магомед Хабиб. Кхади Магомедовы кай бутай. Унутон. Зорбек сидака фтахта. Кине хадара кинеха нар гаджар, кинеха нар бёхкора чулдах болар. Кине хадара нар бу зала любимчик публика болар. Ханны бары кор тегети даны. Окуду гота беге ила харахунан Нурсултан кор бидем. Зор башы дага фрадо куду кыр хөздек баставдын. Дәр ул таккан яр. Сурда гүлэт ул бахаса ислам сивни бою гутовар кашып бидем онотон. Сборы ба бу Зорбекси дага в тунуле этим дир, на обудрдым дир, он оттан. Зорбекси дага хая багарар, вахан тусту гитта, юнинерер эдер волтары гитта, на шуйдук сухан нахар ки. Оголар бэхэ ванала Зорбекси дага бары батэхэ джаллар, хаскал чухэрлер. Дионна кэдю тарай Тимур Бижоев иметтон. Олох бир үктэлгэ, кылмүччу үктэммэккэ хэддэр бу. Зорбекси дага тахымыгар, онан дэ билин корэкка, хады киши болар. Мен авартан бастыгынан Заурбекси дагы кидди керет билеген бәдін темпадын берері болу. Оты бежойып қаддара бұ Заурбекси дагы қолы ғудомнай оқысты. Кәлем маран бербәд, пластилин күді сыстан маран ғанжар, онтан ұғын тыннақ бөз болар. Тимур бежойып. Хоторғы мен оттан хаттон тюкке Евгений Жибаев таққару болу. Яғана мен ол апыт, бәхе мен көршен кәпсіда жүгдім. Яғана мен хаттон хатты келейін әппіде, он оттан көрек. Хоторғы мен хана бар көрі болу яғануын. Ағаяқ. Кәмінен хаттон тюкке тағыстыған отты кені. Хирек өстен Зорбекси да көві кәйі да жүгді, хоторғы да жүгді. Бәхәмін тұсту долтыры Чермен Валиевы, Оңтығанын Давид Баевы әме қайтылан тұрында. Бәхәтін Зорбекси дағы кеме-кеме қайды ерігі полақытына кене. Александр Болтуевы әрләті қайда Чермен Валиевы қай бұта, оның анатын олтыры қауы құтыла бұта, тұн Тимур Бижоев, Магома Дебір Гаджиевы, оның Давид Баевы олық көмітші қайтылан. Лево коры бы күрдік. Кылки мүхі бұджаға айдалар. Бо Тимур Бижоев дегусы корка итылуут андой ду кубагар. Россия составы керен, хэтон тет келага. Олық шуды тұстан еметтан андой ду кубагын чемпионы олар. Представляем судейскую бригаду. Дена. Руководитель Камрад, Баатур Тимур Батов, судья международной категории Монголия. Кстати, устно говорите, верда. Валентин, судья высшей олимпийской категории, Республика Беларусь. Тимур Бижоев, Хадара, Заурбекси Дагавы, Республика Узбекистан. Бәдін тұсты өркелдерінер күдік төттірудің, дегінен тұн Заурбекси Дагап ұған, жұның хүнеттен үлілән, жұның ұлы қарғы келдеттен, тұғын бербекке, бәді хұн тұғын ағын тұғынан, үші бәдік үлілі әтші, Ода Тимур Бижоев манны каргы дыхэджан балын латавытары бар болачы. Ода цюгінде, дя Тимур Бижоев кеберер болылар. Бо. То бо тактикада болын сөп Тимур Бижоев білінкіне ода цюгіндені бастықы балы Сидаговке бейдерам маран. Екіш перекка бәдік үлілән ода цюгінде утасачыды бейдер дағына бір-бір ақсанынан кені бахаян таққын сөп. Онынтан тактически манны лоқ шахматнай. Кеші бар дұры болықтағы кімде мұндыр әбіте, кім түргеннік ұстық болғанын ғы тоқ-күйдан бәті ұттың құраны таққар ол қайыр қапсығыда болу тұрар тұртың күрдіққа. Тимур Бижоев ұттың мастерство түнен ұлан күрдіққа Зауру Исидаковқа ұлғанлық туғынанданы байта бадын дағастауыта ратта негінан дебілеген өйіне ханатынан деке сәйді. Зауырбек Исидаков Онтон Заурбек Сидаков, урут беге бағысты бүтін герман үстінің өкітті ұлан ұзығы тұлығыт
Россия элдерин чемпионатыга финалга тахан тустан турдах. Онотан Ибани Фремовы, мана Виктор Степановы гыта Ибани ерген бирге кисите эме бир сыты капсыгыта Виктор Степанов хетте ике санын кыйын бит көгүнлөргө баалларын бертилет. Не Зорбек Сидагафка котторо хамотун биле хаджыбыта. Онотан бихде болту бут бу Зорбек Сидагафка гыта тебиштен кисте хаджыбыт сыллара баалар ден. Адеханада. Ото Тимур Бежоев. Тимур Бежоев гыта Тимур Николаев кистен турдах. Эме тен бала эме утарсын орон баран коттор бута. Аңардасты күпүлү баран хабатага. Онотан көрөбөт. Ото бу Тимур Бежоев тугар. Муннугар. Анзор Зокуев турар. Зорбек Сидагафка бутту көрүгү курдук. 10 күндө хабынын кенеттен эрде көбөр тутуп кирен турунан бизде. Не билеген судьяларга Ырхан Хадашы турар болтта. Ырхан решение кимеха 30 күндө берилер бидей. Ким билегенде шөйдүк өлөлөн активдик тустан утарсачтыгыр серди бердербит ол бухасыга кыйын таккынчы. Улан удагы тылы утарсыз чемпионатыгар предолимпийский арасыз чемпионатыгар Зорбек Сидагафов Арзанбек Жамалов кытта. Де куратыхи бир хаметтин ахана хамын кырыгы кисидин көтүп бүтүрө Арзанбек Жамалов бир баларын латтан. Оо! Хада. Аолок кырыгы. Кондохантан оксон халкы атагар бидде бар болот экен. Кенер таккан эки баалы сурунна. Ол куратыгытон Зорбек Сидагафов кайда куду кырыгы деген Арзанбек Жамалов кыйбыдын өдүр болуп такыт. Ол күндө хабыдын кенеттен эки баалы көбөт тагар күжөн тагаран. Экиге кыян. Олимпийский путевканы ылбыта. Тажамалып отурдадыра эшеи ылбыттен. Бәте инстаграмы арты харбыта көрөчүлөрдөн мына фанаттарыттан бирсти көрдөшпүтө. Эшеен калдым ден. Кенин томанда келген киши тоолар көрөтүп үтүмө тың ахана үрдө көрөтүп тың ахана сыдыркайы эте емит. Бехеке да хабит. Бәхәт томандан бехеге Александр Болтуев хатта тусторун көрдүбүт. Кенто Федор Болтуев Игертнин ара браты болор. Менин олошу дутуунда муну түбүн мантенкеха Чеммен Валеогутта бонус медалын кисега. Минута 45 секундда калды. Тимур Бежоев да билен. Хада кынарыбыт. Инигитин оттон. Улухун торсын орорута. Бу хырыга 3-0 саннан. Токтаны мөкөрө котторун яр. Лекорен кебин Зорбек Сидагафов манын тустар. На кейдин шүнүгөр илидин ура хаджар. Бо, атака кеттилен көрөр. Кондохан төндүлөн көрөр. Зорбек Сидагафов оттон. Ынырык цепкай, тегучай. Тустук болор. Тортунду көстөр. Эте булчыңа хаддары ухан. Ини кудук болон кабыдылок. Не да, Тимур Бежоев тоғарылық турынан бізді. Ота бәңгіттен қаддары бұл форматы хуа көстерді, ұруты негеден жалғайдық тұстарды. Бұттан Тимур Бежоев Анивар Гедуев, сол бұйы хаджар кей болар. Анивар Гедуев бұттан бей дойдылаға. Кабардина Балкариттан түрі тақтар екен. Бұн ең ағыттан хаттон төт лидері, аспыт цикл хаттон төт лидері Анивар Гедуев болар. Кинчу он тахлака, Рио Корака, Джордан Барухука и Манхадо кудук финалга, кумичу. Я здесь чаратика хотар бутай. Дера, Зорбек усе. Уха пакка кен пакка, атака кирен кебисте, уртан кебисте. Он на тон, блин, что кебе тахар тахар булла. Ахсане тюет нога. Тюет то косен, тюдюс кайне, тюет нома ахсане кайен Зорбек сюда капта бая тутар булла. Тимур бежал, балах тугдану левете, хаддар тактически сыгату хунна, он на тон. Бухрига, Улуханнык утарсы оңорбакка. Бу хатыр дур хөбилһәм истә. Отон топу дәүтен. Бердән дә канада ары. Жоскәдә гына хасты кәтәрә пулакына. Урут нигезен улык хатырдан аҗа кыя кисәрә пуланы бухрига. Киши нигер хатырдан тахы. Тимур бежал. Ота Зорбек Сидагафов Тимур бежал күрдү күчтә бу Улуханнык чүсү давакка. Әрдәттен. Тактический хөкөт устан. Унаттан кемер хамсыны балларын латтан 4-10 санын Әләтті кейді. Нағдай бітоғылар, мен ауар Зорбек Сидагафов әбер қықтағы дейін.
Он такой не горячий, манам беге финале, как всегда будет финале. Бехайлера, кунотон Николай Горлич, бешеный финале, бегунотон Хитингте, бегунотон спортивный комментатор. Руслан Захаров, кунотон Бейл, китайский бейсолах, Уйбан Ергин Кротиета, Остон Ханатка, Аста, Хакахахи Гортон, Юшборон Сагалле, Олотим Бидестре, Эрджонер, Касаджин Капурно, Петон Киля, Местесте. Он такой не горячий, Барет Устун Таптехайн, Тустун Убастехайн, кунотон спорт, Рю, Биолог Путер, Барболо.